Сергеи Уасил-иԥа Чаквитаӡе диит Гәдоуҭа араион Оҭҳара ақыҭан. Аҟәатәи арҵаҩратә институти Ростовтәи аҳәынҭқарратә университет азиндырратә факультети рҟны иреиҳаӡоу аҵарақәа дрылгахьан. Аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы Гәдоуҭа араион абыргцәа рхеилак деиҳабын. Ииашаны имцымкәа, аԥсҭазаара ԥсҭазаароуп, аимак-аиҿак ахьыҟам акгьы ыҟаӡам. Иара Гәдоуҭа араион абыргцәа рхеилак ахантәаҩра аназиуаз, иара инапаҵаҟа иҟаз, аус ицызуаз иареи ирацәаны рнапы иҵырхыз аусқәа рацәоуп. Ақәҿиаралагьы иқәҿиауан, ауаа идирԥхьалон, изнымкәа иҩымтәымкәа мызкы ахаҵахәала аизарақәа мҩаԥигон, алабжьара дуқәа ҟаиҵон. Сергеи Чаквитаӡе 40 шықәса инарыцны Аԥсны аҳәынҭқарратә ашәарҭадаратә маҵзураҿы аус иухьан. Аамҭак азы ашәарҭадаратә маҵзура араионтә ҟәшақәа напхгара рзиуан. Ҳаиҳаб дуӡӡа Чаквитаӡе Сергеи Уасил-иԥа иԥсҭазаара далҵит. Ашәарҭадаратә маҵзура даара ҳгәы иалсит абри иҳаҳаз, избанзар, даараӡа, аиашазы, иџьабаақәа рацәан. Сергеи Уасил-иԥа аусураҿы даараӡа дыџьбаран. Иаԥхьа иқәгылаз адҵақәа, иамакәым аҵамақәа нҭырҳәыҵааны дазнеиуан. Џьара аусураҿы акәымкәа, даҽаџьара шәанеиқәшәалак, даараӡа иҟазшьа иԥсахуан. Ауаҩы изыҳәан дизааигәан. Исҳәо уажәы ашәарҭадаратә маҵзура аусзуҩцәа рҟынтә исаҳауаз ауп, саргьы издыруа ауп, есымша дҳазҵаауан. Џьара акы сшәыхәозар, абааԥсы, есымша шәара шәывараҿы сгылазаауеит ҳәа абас ҳаиҳәалон. Убасҟак иҭахын ҳаибарц, убасҟак иҭахын дҳацәажәарц, убасҟак иҭахын ихшыҩ, иҵакы, ашәарҭадаратә маҵзураҿы иибаз, иаҳаз аҿырԥштәқәа ҳаиҳәалар. Ҟәышын, ашәарҭадаратә маҵзура аиҳабыра, аусзуҩцәа зегьы гәалсрыла ҳрыдышшылоит иҭаацәа, иуацәа, иҭынхацәа. Аҳәынҭқарратәи ауаажәларратәи усура инаваргылан, Сергеи Чаквитаӡе иҩуан ажәабжьқәеи аповестқәеи аочеркқәеи, авторс дрыман акымкәа ашәҟәқәа, Аԥсны ашәҟәыҩҩцәеи ажурналистцәеи реидгылақәа дрылан. Абраҟа сара ҷыдала иазгәасҭарц сҭахуп, Сергеи Уасил-иԥа ианакәызаалакгьы акьыԥхь дазҿлымҳан. Иҩымҭақәа ажурналқәа рҿы ианылон, истатиақәа, егьи сеиздыруам, агазеҭқәа рҿы. Иара уи ахшыҩзышьҭра иҭон, иагьиқәҿиауан заманала. 37-тәи ашықәсеиқәаҵәақәа рааны, Гәдоуҭа араион иналган иргаз рыхьӡала ашәҟәы иҭижьыз, уи иамыԥхьаӡаз шәыҟоуп ҳәа сыҟам, даара иԥыҭшьагоу абас еиԥш иҟаз ашәҟәы бзиа аԥиҵеит ираион азыҳәаны. Наунагӡа длашаны ижәлар рҿы даанхоит, убас еиԥш иҟоу ауаа қьиақәа, нас, есқьынагьы ҳАԥсны ииуа Анцәа иҟаиҵааит. Аԥсадгьыл апатриот, ауаажәларратә усзуҩы Сергеи Чаквитаӡе игәалашәара ргәаҿы иаанхоит иҭынхацәеи иҩызцәеи. Даур Инаԥшьба, Енвер Арџьениа, Адам Рџьениа, Аԥсуа телехәаԥшра.